Si Minat itu. Aku pulang ya, Mat. Ya, Mei. Hati-hati ya, Mei. Alamak. Jangan-jangan si Minar cari aku kemari. Nyak, Babe jadi kagak beli motor? Ya jadi, dia lagi belajar masih Okim. Wah, nanti Sia juga mau belajar ya, Nyak ya? Iya. Nyak, ngomong-ngomong motornya cakep kagak? Ya cakep dong, namanya motor baru. Hah? Kenapa tuh, Babe? Be, Bang, kenapa, Bang? Ya ampun, Be. Kim, kenapa? Jatuh di mana? Jatuh. Jatuh. Kim, Kim. Kenapa dia abang lu? Hah? Kenapa? Kenapa? Begini, Pok. Gini kenapa? Saya suruh belok kanan, dia belok kiri, Pok. Ah, lu memang dasar lu. Jangan sembarangan ya. Lu bilang katanya gue pakai duit kontrakan deh. Wah, tidak. Wah, Ngong Diman Vietnam ke ya? Ini nih yang disebut provokator nih, yang bikin pecah belah negara lo ya. Waduh, yakinlah sumpah tidak ngomong inyong lah. Ah, gue gak percaya. Aduh, eling mas. Pokoknya Mei mau pergi dari sini kalau Mamat ngajak Mei ke rumah Mamat. Mei, ngapain ke rumah Mamat? Rumah Mamat jelek. Ah, biarin aja. Mei tuh pengen tahu sama keluarga Mamat, pengen kenal. Ya, syirik sampean ya. Gue bukan sirik, gue empat ngeliat muka lo. Mendingan lu jalan lo, gue 3 hari kagak nelen orang nih. Waduh, nelen orang. Kayak Sumanto kanibal kali ya. Ngomong lo sana. Ya deh, dadah. Ngajar lo. Ini mpok gue percaya aja sama anak kuda. Setan lo ya. Karena agak ademan dikit. Terserah, non butet, lu mau pulang subuh kek, lu mau pulang kapan, yang penting gua tidur. Aduh. Gila, segitu aja pakai marah lo. Jip, gua lagi kesel nih, jangan diganggu deh. Masa gua dipitnah orang, disangka gua makan duit kontrakan si Slamet. Terus? Duit kontrakan si Slamet yang dibayar Kong Liman, katanya gua ngambil. Wah. Ini ada yang fitnah jahat nih, manusia begini nih. Siapa yang berani fitnah lo? Bilangin gua makan mentah-mentah. Ini orang agak tahu lo. Wah, ini nyari penyakit nih orang. Nyari penyakit yang kira-kira bakalnya dia nggak pikir bakal ujung-ujungnya nih. Itu dia yang gue pikirin. Nah, ini nggak sembarangan. Pasti segala amal perbuatannya kayak begini nggak mungkin jalan dengan sendirinya. Pasti ada dalangnya. Siapa Ji dalangnya? Sebutin, sebutin. Nih ya, gue sebutin dalangnya siapa. Nih, kalau lu mau tahu. Dalangnya Ki Mantep, Asep Sunarya, Cecep Supriyadi. Gue tahu dalangnya itu. Apaan? Oh, jadi dia provokator ya? Dengerin dong kalau orang ngomong. Itu dalangnya, bukan dalang provokator. Dalang wayang kulit, wayang golek. Itu dia. Kalau dalang begitu mah gue juga tahu, Ji. Maksud gue dalang yang mitnah gue nih, yang ngedalangin siapa? Udah lah, sekarang begini. Lu jangan mau tahu siapa dalangnya. Yang penting lu punya duit nggak? Punya sih, punya. Ini bakal apaan duitnya? Ya, ilah, urusan apa sih sekarang? Yang kagak pakai duit? Demi kelicinan semua-mua. Udah deh, jangan banyak ngomong. Duitnya ada nggak lu? Ada nih. Ya, kok goceng? Ah, emang lu pikir permen karet? Gue mesti bayar nih, Ji. Bukan masalah bayarnya. Ini tiba mas kena pelicin untuk memudahkan lu mencari siapa pelakunya. Begitu. Ah, ya, lu kayak bocah aja dah. Mana lagi? Maaf ya, Meh. Rumahnya jelek. Enggak kok, bagus. Hah? Beh? Babe kenapa itu? Beh? Bang, tenang. Urutnya tenang. Salah urat nih, Beh. Beh, Syah, Babe kenapa? Enggak, Bang, nggak apa-apa. Babe cuma jatuh doang dari motor. Kak, di depan aja yuk. Panas di sini. Iya. Ya, gimana sih, Nya? Kok bisa jatuh? Si Oki lu ngajarin naik motor, habisnya jatuh dia tuh. Lu Kenapa bawa temen kemari kalau begini? Rahmat kagak tahu, Nyak. Udah. Ini kok udah nih, Be. Udah. Ada kawan si Rahmat. Pelan-pelan, Be. Pelan-pelan, Be. Sekarang begini aja, gua kasih tahu. Yang jelas, lu mesti temuin si Slamet. Lu minta bagian lu di situ karena segala sesuatunya ada urusan matematika. Tapi gue inget, gue pesen nih. Yang jelas, tolong jaga emosi lu. Jangan sampai ada apa-apa. Jangan sampai ada pertumpahan darah. Ntar kalau ada pertumpahan darah, ntar di sono ada darah, di sono ada darah, di sono ada darah. Tuh, gue nggak mau. Hei, kalau ketemu lu gue jarang keluarin, kalau soal begini lu beres amat sih, Ji. Ya, tergantung anunya, kemampuan. Ayo, ya, lu bawa pisau nggak? Enggak. Tapi gue minta sabar lu ya. Tebalkan Tapi iman. gue emosi dong, Ji, nggak bisa. Sabar, tebalkan iman. Iman ya. Lu mau, lu kenceng banget, Ji, diginiin gua. Ah. Ya, iman ya. Heeh. Jangan bawa pisau, jangan ada pembunuhan. Heeh. Oke? Iya. Sumpah lu ya. Heeh. Jangan ada keributan. Enggak. Nih. Ini, lu pegang. Lu gimana sih golok lu kagak kasih bawa gue. Sekarang bambu runcing lu bawa. Suruh ngapain nih gue nih? Lah jangan ditusuk, jangan dipanggang, buat ngelitikin doang. Ini kan namanya sama juga menjaga lu gitu. Gue kitikin begini. Lah lu mau apain kek? Lu mau kucek-kucek kek? Gue unyeng tuh anak lu tahu kagak? Udah, Gue nggak mau sabar. enggak, gue kalau nafsu begini, Ji. Sabar. Gue nggak mau tahu. Ah, Sabar. Gue berangkat aja ya. Iya dah, sabar, sabar. Ya. Kan main. Heh, lumayan buat beli bensin. Emang bocah goblok. Waduh, ngimpi apa nyong semalam ya? Aduh, ora ana udan, ora ana angin kok. Cempulek. Dapat rezeki nomplok. 50.000 maning. Memang calon mertua nyong baik sekali. Mat, selamat. Waduh, ada wong dimat. Wah, bahaya ki. Wah, siapa sih ya? Selamat, keluar lo. Siapa sih? Anak apa maning? Tadi kan udah damai. Damai apaan? Lu kira gue main-main? Gue lagi marah nih. Lu tahu kalau veteran marah? Oh, veteran. Veteran preman pasar Inpres. Ngomong apa lo? Ngomong apa lo? Dapat duit berapa lo dari empok gue? 50. Bagi dua cepat. Waduh, Mas. Itu kan rezeki nyong. Bukan begitu cara nyari rezeki, ah. Gue yang susah, lo yang dapat duit. Bagi dua. Mana duitnya? Keluarin. Iya. Cepat. Iya. Lu nyentak lo. Lu kira gue main-main nih? Ini bukan sinetron nih, bukan. Waduh, Mas. Solidiar lah, sedikit lah. Solidiar. Omongan gue lu bawa, lu tahu kagak solidiar apaan? Lu kagak ngerti, goblok. Tapi kan inyong calon... Udah deh, ah. Belagu cepet pakai sini. Tukerin. Wah. Bagi dua. Ya ini. Lu robek, goblok lu. Goblok. Tukerin, gue bilang juga. Ya udah kalau tidak mau lah. Enak aja lu. Enak aja lu mau untung sendiri. Tuh, 25. Nanti dulu tak hitung ya. Tapi tambahin lah Mas, itu sisanya pira? 2.000. Tambahin lah. Wah, lu lintah darat juga lu ah. Terima kasih Mas. Lain kali jangan begitu cara nyari duit ya. Tidak, orang yang dikasih kok sama ibunya, yakin lah sumpah. Jangan pakai yakin-yakinan lo, emang gua nggak tahu kapan gua punya utang mel lo. Ya udahlah, yang penting daripada tidak sama sekali. Udah, permisi, monggo. Masuk sono. Dapat juga gue. Emang lu aja yang pintar, gue juga pintar, goblok. Habisnya gimana lagi? Apa? Ih, kasian banget supir Mener. Ini supir Mener. Udah lah, Kasian ya. Be, Babe jangan kapok belajar motor. Namanya juga orang belajar, pasti pernah ngalamin jatuh. Makasih ya, Nyak. Makan siangnya enak banget. Suka begitu, Neng. Nyak, kapan-kapan Mei boleh kesini lagi kan? Ya boleh, datang aja ke sini. Biar kita sama-sama makan di kebun. Ya? Iya. Nginep juga nggak apa-apa kok, Kak Mei. Ya nggak, Nyak? Be? Iya. Kalau yang itu sih perlu izin khusus. Ya udah deh, Mei pulang dulu ya. Iya. Yuk, Mat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyak, Rampan nganterin Mei ke depan dulu ya. Anterin deh. Iya. Hati-hati. Iya. Dah kami. Nyak, cantik banget ya pacarnya Bang Rahmat. Cakep mah belakangan, Neng. Yang penting hatinya. Kayak babe mah. Hatinya cakep banget. Kalau muke, Kayak kebagusan aja, Bang. Bangun kebo. Mei pasti merasa malu. Keluarga Rahmat orang kampung. Tidaklah itu. Mei malah senang. Nyak dan Babe orangnya baik. Tapi kami keluarga miskin, Mei. Papaku juga dulu miskin. Hanya supir truk. Tapi yang penting, kamu sayangkan sama Mei. Sayang, Mei. Mei. Ini ada taksi. Oh iya. Mau naik dari sini aja? Boleh. Alamak. Si Minar itu. Aku pulang ya, Mat. Ya, Mei. Hati-hati ya, Mei. Alamak. Jangan-jangan si Minar cari aku kemari. Mat! Rahmat! Bang Bonar. Kenapa kau tampak kaget? Itu kan tadi si Menar, Bang. Iyalah, aku tahu itu. Masalahnya dia kapan kemari? Tadi dia bareng ayah dari kampus, Bang. Alamak. Apa dia tahu kalau aku tinggal di sini? Kagak sih, Bang. Alhamdulillah, baik kali kau ini. Tapi lain kali janganlah ajak si Menar kemari. Nanti kalau dia lihat aku, bahaya kali aku nih. Iya Bang. Iya. Makasih ya, Mat ya. Kita pulang sekarang ya. Bang Bonar duluan aja deh. Ayah mau ke wartel dulu. Ke wartel? Iya. Ya. Ke wartel? Iya, Bang. Kau mau telepon siapa? Mau telepon Menar, Bang. Alamak, janganlah. Kau mau bilang aku di sini? Ya kagak, Bang. Ayah cuma mau nelpon aja kok. Oh, kangen rupanya. Iya, Bang. Tapi awas jangan bilang aku di sini ya. Kagak, Bang. Ya, hati-hatilah. Ya, misi, Bang. Ya. Kasmaran rupanya dia. Baru ketemu sudah telepon. Selamat sore, Amangkong. Lagi sedang nunggu Selamet rupanya. Belum pulang dia? Kok lo nanya sama gue? Mestinya gue nanya lo, mana si Mehmet? Wah, mbak juga lo ntar lo. Lo tau nggak? Gue nungguin dia nih, pantat gue kada kompornya panas. Ya tapi dari sejak tadi pagi kami sudah berpisah, Mang. Nggak ketemu lagi lah. Emang setan tuh si Mehmet. Ngindar terus dari gue. Emangnya kerjaan gue ngudak-ngudak dia aja apa?